Cek cek satu dua. Cek gitu. Air. Satu dua. Ulang tahun siapa? Cari akan jalan. Oke. Hujan kah? Hujan kah? Naik kan hujan? Hujan naik. Naik kah?
إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين وقال رضي الله عنه قيامه تعالى بنفسه. Artinya berdiri Allah subhanahu wa ta'ala dengan sendirinya, maka mustahil Allah ta'ala tiada berdiri dengan sendirinya. Jadinya kita yaitu qiyamuhu ta'ala bin nafsi ini memperkuat sifat wujud dan qidam, kan bahwasanya wujudnya Allah, kan kita berkeyakinan bahwasanya Allah Ta'ala itu bersifat wujud, artinya ada. Mana dalil adanya Allah, yaitu ada alam semesta ini, berataan alam semesta ini gawian Allah, bahwasanya alam semesta ini yaitu ulahan Allah. Ini berataan nih, makanya dalatun ilallah, berataan panahnya alam semesta ini bukan kepada dirinya, tapi panah alam semesta ini menunjukkan wujudnya Allah. Nah, tapi wujudnya Allah subhanahu wa ta'ala ini yaitu kada di atas, kada di bawah, kada di kanan, kada di kiri, kada di luar, kada di dalam. Artinya Allah subhanahu wa ta'ala ini ada. Malam bahwasanya Allah Ta'ala ini kada bertempat. Nah, kada artinya kalau di atas kada, lain Allah kada di atas, tapi pokoknya Allah Ta'ala itu ada. Nah, itu sudah ada Allah Ta'ala. Jadinya Allah Ta'ala itu ada. Nah, yang kedua kidam ini kan memperkuat bahwasanya artinya wujudnya Allah Ta'ala tadi kada dimulai tiada. Artinya kada dimulai tiada, bahwasanya wujudnya Allah nih bahwasanya sudah ada. Arti sudah ada tuh kan berarti kada berhajat kepada orang yang menjadikan, kada berhajat kepada orang yang mengadakan. Kenapa? Karena Allah Ta'ala ini kada dijadikan orang dan kada dilahirkan orang. Artinya Allah Ta'ala ini sudah ada. Berarti sudah ada itu kan kada dimulai tiada. Makanya kata-katanya sedia, arti sedia itu sudah ada. Artinya kada dimulai tiada, amun kada ada berarti diadakan. Asal contoh kayak kita kan, kita nih kadada hanyar diadakan, makanya kata-katanya hanyar baru ada. Asalnya kadada berubah menjadi ada. Ini namanya kidam, masih menjelaskan wujud. Berarti kan di sini tadi menjelaskan kidam ini menjelaskan Allah kada berhajat dijadikan orang. Artinya Allah kada dijadikan orang, Allah kada diranakan orang, Allah ulang. Nah, Allah kada wujudnya tadi terus menerus ada. Makanya itu namanya kekal, kada dihubungi tiada, berarti kan wujud masih lagi. Nah, qiyamuhu ta'ala binafsih sama juga, artinya wujudnya Allah nih kada sama lawan makhluk. Semalam ya bahwasanya wujudnya Allah kada sama lawan makhluk, artinya zatnya Allah kada berbentuk semalam ya dah. Zatnya Allah itu kada berbentuk, kalau adanya tuh berbentuk kada. Jadinya adanya Allah Ta'ala itu yaitu adanya tadi kada jirim, arti kada jirim tadi kada berbenda, kada berbentuk. Ya lo, berarti namanya kada berbentuk berarti kada mengambil tempat. Semalam kan setiap yang berbentuk pasti dah mengambil tempat sekedar dirinya, sedangkan Allah kada sama lawan makhluk. Berarti wujudnya Allah kada berbentuk dan kada bertempat, kada mengambil tempat. Yang kena kada di atas Allah, kada di bawah. Pokoknya Allah ada, itu sudah ada sudah kayak itu. Nah, itu pintangan jat. Ya, pintangan sifatnya kadada yang sama sifat lawan Allah.
Kita ini pang jadi kuasa, ini kenampakan mazhar tajalli qudratnya Allah. Yalah, tajalli nih atau mazhar almarhum guru tuh peran aja kita nih memperanakan kealiman Allah, memperanakan kekuatan Allah. Jadinya kita sebenarnya cermin aja, cermin menampakkan Allah. Makanya seluruh alam semesta ini berataan mazharnya Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang peran ini tadi alam semesta ini? Yaitu Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau nih pelajaran almarhum guru Bahari. Nah kayak itu artinya ada sama. Nah menyambut qiyamuhu ta'ala bin nafsih. Nah ini kan namanya sifat salbiyah lah. Sifat salbiyah ya lah. Mulai daripada kidam, baqo, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bin nafsih. Ini 4 masih. Berarti nih qiyamuhu ta'ala bin nafsih ini berarti sifat salbiyah ini memperkuat sifat wujud. Mudah-mudahan. Nah, jadinya kan di sini ini memperkuat sifat kidam, bahwasanya kidam tadi kan menjelaskan bahwasanya wujudnya Allah kada berhajat diadakan orang. Wujudnya Allah kada berhajat diranakan orang. Berarti kan adanya Allah kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Artinya Allah Ta'ala ini kada dijadikan orang. Itu kalau nah qiyamuhu ta'ala bin nafsih ini pengapa? Nah artinya qiyamuhu ta'ala bin nafsih ini yaitu berdiri dengan sendirinya. Arti berdiri sendirinya bukannya artinya duduk hanya berdiri. Artinya tadi Allah, nah makanya la yahtaju ila la yahtaju ila mukhassisin. Itu tafsirnya. Takdir daripada qiyamuhu ta'ala bin nafsih tadi artinya la yahtaju ila mukhassisin. Artinya wujudnya Allah kada berhajat kepada orang yang mengadakan. Berarti adanya Allah kada dijadikan orang. Adanya Allah kada diranakan orang. Ini sama kada lawan sifat kidam ya. Sama lah. Kidam tadi kan menjelaskan wujudnya Allah kada dimulai tiada. Berarti sudah ada. Namanya orang sudah ada berarti kada berhajat minta diadakan. Orang sudah ada kan. Namanya kadada hanya berhajat minta diadakan. Sedangkan Allah kidam tadi sudah ada berarti kada berhajat lagi minta diadakan. Berarti kan Allah Ta'ala ini kada dijadikan orang-orang, kada dijadikan dan kada diranakan. Nah sama qiyamuhu ta'ala bin nafsih. Dahulu lebih baik waktu belajar kan almarhum guru Zuhri nih di rumah. Ujar silin bahwasanya qiyamuhu ta'ala bin nafsi ini memperkuat sifat kidam. Memperkuat padahal kidam itu sudah cukup dah. Artinya Allah Ta'ala ini kan adanya tadi kada dimulai tiada berarti sudah ada. Namanya sudah ada maulah kata-katanya diadakan. Ini ada. Maulah diadakan. Yang namanya diadakan tadi kadada dahulu hanyar diadakan. Nah, namanya orang sudah ada, maulah diadakan ulang lah. Kada mau bahasa tauhid namanya tahsilul hasil. Yang sudah hasil dihasilkan kada mau. Contoh untuk sudah bersanga disanga pulang sangit. Kada mau lah. Artinya namanya sudah ada, maulah kata-katanya mengadakan pulang. Bungol itu namanya jahil murakab. Jahil nih, seorang jahil dah murakab pulang 2 kali bungol. Nah itulah artinya kada namanya sudah ada berarti namanya sudah ada kan mau diadakan berarti ini kada berhajat diadakan orang, kada berhajat dijadikan orang dan kada berhajat diranakan orang. Nah qiyamuhu ta'ala bin nafsih kayak itu artinya la yahtaju ila mukhassisin, kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Artinya Allah ini kada dijadikan orang. Kuat banadani kuat nih supaya bahwasanya jangan ada dipadahkan Allah nih diadakan orang. Ya kalau bahwasanya Tuhan ada 3, Tuhan anak, Tuhan Bapa, Tuhan macam-macam. Nah kada. Ya kalau kada mun Tuhan anak berarti ada yang melahirkan,
Qul huwallahu Allahu lam yalid walam. Nah ini menolak. Makanya sifat salbiyah ini kan sifat menolak yang kada layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Yalah, pahamlah dulu lah. Yang penting paham dulu kita nih. Karena padilatnya barang siapa orang yang paham kandungan la ilaha illallah 50 aqaid ini, orang tadi masuk surga bighairi hisab. Masuk surga bighairi hisab nih. Karena ambilannya tadi asal-asalnya dulu man kana akhiru kalamih la ilaha illallah dakhala jannah. Ujar Rasulullah barang siapa akhir kalamnya tadi kawainya mengucap la ilaha illallah, orang tadi masuk surganya tadi bighairi hisab. Itu nih. Tapi sedangkan ini kita ngalih, jarang orang ada mati yang kawa mengucap la ilaha illallah. Nah, jalannya ujar Syekh Saman Al-Madani, jalannya ujar Syekh Abdul Somad Palembang, kawan daripada Datuk Pelampayan, mun kita hendak ditolongi, hendak mati tadi, kawa mengucap la ilaha illallah, memperbanyak zikrullah. Paling kada amalannya thariqat samaniyah. Janji Syekh Saman Al-Madani barang siapa orang tadi mengambil thariqatku diamalkannya pagi lawan sore niscayanya diberi Allah ma'rifah selama hidupnya, atau mengkada juga hendak ketika ini mati atau matinya husnul khotimah. Thariqat samaniyah billah sekumpul sudah ada jasa. Nah, kayak itu aja lagi. Nah, jalan yang kedua apa? Jalan kedua ada riwayat barang siapa tahu kandungan la ilaha illallah dakhalal jannah. Kalau Rasulullah ujar Rasulullah barang siapa orang tadi man ya'lamu atau man alim, orang tadi tahu artinya paham, jalma guru paham nih orang tadi kandungan la ilaha illallah nih yang 50 apa tadi pahamnya mulai wujud, 50 apa tadi pahamnya, walaupun inya tadi mati kada mengucap la ilaha illallah, asal paham aja makna kandungannya tadi dakhalal jannah. Mudah-mudahan kita berkat kita melajari tauhid sifat 20, mudahan kita mati dalam keadaan husnul khotimah, masuk surga bighairi hisab. Itu nah. Ulun ingat benar pengajian almarhum Bahari ujar sidin aku hendak benar orang Kalimantan nih paham di ilmu tauhid. Paling kada itu paham ilmu tauhid. Nah kayak itu Pak. Ya begamatan kita. Nah jadinya qiyamuhu ta'ala bin nafsi tadi artinya la yahtaju ila mukhasisin. Kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Artinya wujudnya Allah, zatnya Allah, sifatnya Allah, afalnya Allah kada dijadikan orang-orang. Itulah. Nah, yang kedua qiyamuhu ta'ala bin nafsi ini tafsirnya la yahtaju ila latin. Kada berhajat kepada zat selain Allah. Kalau ini Allah Ta'ala kan sudah zat, yang namanya zat maulah ya besampok ya nani zat lah, ini sama-sama zat mikrofon. Nah zat kan terawat. Artinya Allah ini bukan sifat. Amun sifat pasti berdiri kepada zat. Setiap sifat pasti berdiri ke. Nah, contoh mikrofon ini zat. Nah, pasti sifat ini berdiri kepada zat panjang atau hitam. Hitam kan berikit baupang di mana di mikrofon itu sifat pang. Nah, kayak itu. Tapi Allah Ta'ala ini zat. Nah, kayak itu. Jadinya jangan dipadahkan Allah karena sifat. Najanya paham maksudnya ya kalau dalilnya apa? Dalil Al-Qur'annya nih bahwasanya firman Allah Subhanahu wa taala innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Artinya kaya tadi kan qiyamuhu ta'ala kan menjelaskan Allah kada berhajat. Namanya orang kada berhajat tuh kaya loh, paham lah. Kaya loh artinya nih adanya Allah kada berhajat diadakan. Kan kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Namanya orang kada berhajat kaya loh. Kaya. Makanya Allah Ta'ala nih innallaha sesungguhnya Allah laghaniyun 'anil 'alamin. Yaitu orang yang kaya, maha yang kaya daripada seluruh alam. Allah ini kada berhajat kepada siapa-siapa dan kada berhajat kepada apa-apa.
Itu toh. Nah, nah, jadinya paham sudah. Nah, jadinya apa ujar Sidin, ujar Habib Usman Batawi, amalannya apa? Maka patut bagi mukmin mu'taqid, maka sepantasnya amalan orang yang beriman mengimani Allah Ta'ala ini qiyamu ta'ala binafsihi apa? Bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya nih manusia ini kan berbalikannya. Mun Allah itu kan Allah kada berhajat dengan apa-apa dan kada berhajat lawan siapa-siapa. Berarti manusia ini tadi berhajat, nah berhajatnya lawan Allah. Nah, hendak apa-apa aja kita ini berhajat. Kenapa? Karena manusia ini kada kawa apa-apa, kada berisi apa-apa. Namanya kada kawa apa-apa. Ujar semalam, ujar Abu Nawas, ulun lawas mati. Orang mati itu kawa ada. Ya lo kada ada daya. La haula wala quwata. Ujar Rasulullah, Iqra ya Muhammad. Ma'ana biqari. Ulun kada bisa membaca. Berarti Rasulullah ini nahab Sidin. Nih di hati Sidin tadi merasakan Sidin kada kawaba apa-apa dan kada baisi apa-apa. Cocok Sidin menjawab, Iqra ya Muhammad ya Jibril. Ma'ana biqari. Ulun kada bisa membaca. Sampai 3 kali diucapi Jibril, Iqra ya Muhammad bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca olehmu ya Muhammad. Ya kalau kayak itu sejarahnya Biblah, maaf ya Biblah. Artinya kan Sayyidina Muhammad nih, tapi itu riwayat Biblah. Jadinya baca olehmu wahai ya bismi rabbikal ladzi khalaq, tapi dengan ba-nya tadi lil isti'anah. Makanya bismillah. Baknya tuh minta pertolongan lawan Allah. Artinya baca ikam bismi rabbikal ladzi khalaq dengan pertolongan Tuhan yang menjadikan. Ujar Rasulullah, mempertolongan Allah ulun kawa. Makanya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Artinya Rasulullah melajari seorang ni kada kawa apa-apa, kada beisi apa-apa. Jadi kawani pang pertolongan Allah. Berarti kita hendak apa-apa nih aja pasti dah ya Allah dulu. Ya Allah tolong. Ya kalau minta pertolongan dulu lawan Allah. Bisa jawab minta pertolongan tadi kan contoh betawasul lawan wali-wali, lawan Rasulullah bisa. Ya lah, itu bisa. Nah jadinya kita tuh hendak apa-apa lu ingatakan dulu seorang nih kada kawa apa-apa, kada bisa apa-apa. Berarti kita ini berhajatnya lawan Allah. Nah bismi rabbikal ladzi. Makanya amalan datu pelampaian hendak guring apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ini kalimatnya tuh luar biasa. Baknya tuh yang makanya ayat Al-Qur'an ini terhimpun di dalam surah Fatihah. Nah, Fatihah tadi terhimpun di dalam Bismillahirrahmanirrahim, terhimpunnya nih. Jadinya terhimpunnya, dan bismillah tadi di kalimat baknya tadi pulang terhimpun di dalam titik inilah nasabab adanya. Siapa titik tadi? Wa habibuna sayyidina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadinya apa ya? Kita ini bujur hati kita minta lawan Allah, tapi disuruh bertawasul lawan Rasulullah, memakai Rasulullah bi Rasulillah dengan berkat Rasulullah. Makanya memang prosedur Allah, memang yang seluruh alam semesta ini beratan Allah yang memberi bekas. Tapi ujar Allah, prosedur aku, sistem aku sudah jika menghendak apa-apa kiyau haja Nabi Muhammad, kiyau haja kekasihku, pakai kekasihku, yaitu Rasulullah. Sedangkan alam semesta ini beratan daripada Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih Nur Nabi Muhammad ini jadi macam-macam. Nah, maulah kita hendak kanyang, Allah bisa menganyangkan dia. Bujur. Tapi ujar Allah Ta'ala, sistem aku sudah, prosedur aku makan kanyang.
Artinya Allah Ta'ala ini kada berhajat lawan makanan hendak menganyakan kawa tapi sudah maulah prosedur ini berkat Rasulullah. Nasi ini kan daripada nur Nabi Muhammad, berarti ini berkat Rasulullah dapatkannya. Kita tasilahone maulah ya Allah turun pangsa umat berakannya Allah di atas. Tahu kita ini berhajatnya lawan Allah, tapi berhajat Allah bujur yang mengampilkan tasilahu Allah walaupun kada tukang urut-urutan gitu tapi ujar Allah di tukang urut tuh aku namun di situ mazharku tukang urut siapa Nur Nabi Muhammad. Nah berarti kan kita bekiau tukang urut sama bekiau Allah berhajatnya lawan bujur. Nah makanya bismillah hendak apa aja bismillah hendak apa lo mun urang pun ambitlah hendak menggawi yang baik kada bismillah kada berberkat ya lo sampai aja teh hendak masuk WC bismillah hendak lon bini bismillah Allahumma jannib syaitan wa jannib syaitan ma razaqtana. Bismillah artinya seorang ini kada kawa apa-apa, bini kada kawa apa-apa, bini kada kawa apa juga lah kira kawa yang kawanya Allah nolong. Nah kan makanya ada tuh pelampaian hendak guring 21 dulu bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ma ingatakan seharian tadi berataan pertolongan Allah. Berarti kita nih kada kawa apa-apa kada isi berarti ini kita kawa apa-apa tadi anugerah Allah. Ingat biar jeung guru ja almarhum guru ingat lo biar aja sidin paring sampuk buku unjunan nih sampuk buku kawatnya nih tahan 5 kilo ya kalau nih umpan barian guru adakah kepastian nih dapat nih maujun di padang papuyu adakah kepastian kada ada kepastian tapi yang kepastian tadi tatap tandaknya di Allah. Berarti kita ini berhajatnya lawan Allah. Makanya hidup kita ini hendak apa tuh ingatkan dulu Allah berkat Rasulullah. Allah berkat Rasulullah. Kayak itulah begamatan. Nah jadi kita ini berhajatnya lawan Allah harus 2 buting. Amun pian sebuting aja sama iblis kena. Ujar Allah Ta'ala usjudu li adama fasajadu illa. Sujud berarti iblis ada harapun. Ulun kada hendak ya Allah sujud. Ujar Allah Ta'ala bungul kemiblis. Artinya nih ikam mensujud kepada Nabi Adam berarti kam sama sujud lawan aku. Ujar iblis ulun hendak sujudan pian aja. Ahli tauhid pang. Ahli tauhid iblisnya ahli tauhid pian. Jibril ya Pak. Di atas Jibril kada hendak sujud. Kenapa? Ulun hendak menyembah lawan pian aja. Kada boleh menyembah selain daripada ya Allah, kada menyembah menghormat. Ikam menghormati Nabi Adam, ikam sama menghormati. Ini aku yang menyuruh. Berarti sama juga kita disuruh Allah lawan Rasulullah bertawasul. Memakai nur Nabi Muhammad kada hendaklah mungkin kada hendak yang sama iblis. Jadinya kita nih jangan bahasa kitanya sudah ada alam semesta ini dah lengkap Allah menjadikan tukang urutnya ada, cabut anginnya ada, macam-macamnya ada. Datangi itu mendatangi itu sama mendatangi Allah. Jadinya berhajatnya lawan Allah. Jalannya di mana? Yaitu alam semesta ini yaitu nur Nabi Muhammad. Mudah-mudahan paham. Artinya qiyamu ta'ala binafsi tadi amalannya itu selalu kita ini berhajat kepada Allah, tapi berhajatnya kita apa ya dengan memakai berkat Rasulullah. Hendak contoh hendak ampi haus maulah kada ambil banyu ambil banyu. Ini siapa berkat siapa? Berkat Rasulullah. Makanya ampih kita haus berarti hadza min fadli rabbi ini karunia daripada Tuhanku. Alim di anak Allah Ta'ala di awak lain kealiman kita. Ini kealiman Rasulullah. Ini kealiman Allah menampakkan aja mazhar pelem memadharkan memperankan alimnya Allah. Jangan diakui alim itu. Ini ampun Allah, cermin aja kita ini cermin mazhar tadi. Nah, jadinya ini apa? Hadza min fadli rabbi ini karunia daripada Tuhanku. Ya di motor kali gitu. Hadza min fadli rabbi ini ampun urang. Ampun urang ya lah. Nah, kalau nah nggih Habibnya.
ujar Habib nih, ujar Allah di sidin nih, kadaku jadikan alam semesta ini mencangkar kada Rasulullah. Sababnya nih, padahal sebenarnya kawah aja Allah hendak menjadikan tanpa nur Nabi Muhammad, tapi Allah sayang benar lawan Nabi Muhammad. Nih, makanya nur Nabi Muhammad ini, Rasulullah ini mazhar atam, mazhar yang sempurna benar menceritakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ dulu lah kita nah jam 9 sudah. Ajinya tauhidnya qiyamuhu ta'ala bin nafsih, mudah-mudahan paham ya kalau di situ. Hikam gini dulu lah kita kitab ikhlas, kitab ikhlas. Nah, kitab ikhlas sambungannya mana nih? Supaya kita tahu nih ikhlas itu siapa. Imam Ghazali halaman ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ya sayyidi. An-nasu arba'atun, rajulun atahullahu azza wa jalla ilman wa malan, fahuwa ya'malu bi'ilmihi fi malihi. Fayaqulu rajulun law atani Allahu ta'ala misla ma atahu la amiltu kama ya'malu fahuwa fi ajri sawa. Wa rajulun atahu Allahu ta'ala malan wa lam yu'tihi ilman fahuwa yatakhabbatu bi jahlihi fi malihi. Fayaqulu rajulun law atani Allahu misla ma atahu la amiltu kama ya'malu fa huwa fi wizri sawa. Artinya ujar Rasulullah ini kan ikhlasnya masih fadilat orang ikhlas. Jadinya ujar Rasulullah manusia itu ada 4 macam. Ada 4 macam nih golongannya tadi ada 4, yaitu seseorang laki-laki yang diberi Allah Azza wa Jalla ilmu lawan harta, beisi ilmu lawan beisi harta sugihnya, alim sugih ulang. Nah, lalu ia tadi nih orang yang diberi Allah Ta'ala ilmu lawan harta, lalu ia beramal, mengamalkan dengan ilmunya, mengamalkan dengan ilmu pada hartanya. Nah, artinya ini tadi kan beilmu nih, beisi harta, batunya mengamalkan ilmunya tadi. Ya, contoh seandainya lah katujuh pemurah. Contoh orang-orang wali itu kan perhatian benar lawan orang fakir miskin. Contoh guru Zainal Ilmi sidin, setiap malam sidinah mengandaki di muka lawang orang baras, mengamalkan ilmu lah dengan harta sidin. Contoh ulang ya Habib Abdullah Al-Akbar Al-Idrus ya. Nah, sidin tadi nih bahwasanya sidin ba ilmu baharta sidin. Nah, pelacur disuruh sidin ke rumah sidin, perampok suruh di rumah sidin, diongkos sidin, ikam berapa, ikam sehari berapa ongkos ikam sidin. Nah, pemurah benar Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar. Nah, julungi sidin pelacur kasapa dijulungi. Jadi ikam kada usah lagi lah melacur malamnya lah. Ikam jadi maling jangan juga, ikam jadi perampok jangan juga. Nah, mau ongkos ikam. Bemalam sini ikam. Bemalam. Nah, artinya kan sidin ilmu pemurah pulang. Contoh yang lainnya, contoh maulahkan pesantren kah, atau ibaratnya maulah masjid kah, nih mengamalkan ilmu hujan. Nah, hujan terela rasa gitu. Nah, jadinya kayak itu ya lo mengamalkan nih. Nah, berarti kan orang nih bujur lo mengamalkan lawan harta tadi. Nah, apa ujar sidin nih contohnya? Lalu laki-laki yang lain berkata, kurang nih lelaki yang lain berkata juga berucapnya bahwasanya seandainya Allah memberi kepadaku seperti apa yang diberi kepada orang itu, niscaya saya beramal sebagaimana ia beramal. Artinya kan contoh kita melihat guru Zainal Ilmi, kita tahu kisah bahwasanya Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar kayak itu sidin. Artinya nih kayak itu kan sidin berilmu mengamalkan harta sidin tadi nih, ilmunya tadi kan pemurah. Nah ada niat kita nih dasar bujur nih kuatnya jadinya tadi contoh ujar ulun atau jajis ujar ajis. Nah ulun mendengar sudah Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar kayak itu nih guru Zainal Ilmi kayak itu dan yang lain-lainnya.
ulun hendak dua kayak itu dorongan hati ini dasar bujur kuat jaka seandainya ulun diberi Allah ilmu diberi Allah Ta'ala harta ulun hendak kayak itu dua pemurah juga dasar bujur nih karena dusta nih seandainya sugih dasar bujur kayak itu kada ibaratnya niat aja lah karena guru aja mun ulun berhasil guru lah nih doakan ulun guru aja mudahan ulun berhasil tanang aja guru aja sakanya tanang bujuran itu kada tuh. Nah, ini dasar bujur nih, dasar bujur. Seandainya ada harta, dasarnya pemurah. Bujur nih. Nah, inya tadi maka keduanya di dalam pahala adalah sama. Walaupun belum lagi tegawinya, tapi ada dorongan hati ini kuat. Sudah mendengar ilmunya tadi kan, orang pemurah itu bagus. Sampai-sampai Allah Ta'ala kada menjadikan seorang itu wali kecuali orang tadi pemurah. Lebih orang wali itu pemurah, dia hendak juga nih melihat almarhum abah guru pemurah, melihat almarhum guru Sungai Jingah pemurah, hendak juga nurutin nih, dasar bujur kuat tehnya, kada cuma dimuntung aja kada. Nah, niatnya di hati dasar munnya seandainya sugih, ya menggawe gitu sama pahalanya. Nah itu dorongannya tadi niatnya tadi, hanya niat belum sugih bujuran. Nah, nih ini pahala di dua ikut nih. Nah, yang tadi kan dasar bujur memberi pertama tadi. Ya kalau ini nih Rasulullah tadi nih. Nah, niat aja teh luar biasa. Nah, sama kita loh hendak dia turun ke majelisnya, turunan ke majelis. Dasar kuat nih. Sekalinya hujan. Nah, padahal nih cakap hujan disuruh turun. Nah, dapatnya pahalanya. Tapi dasar bujur nih kada cuma dipandir aja. Aku hendak tolak ke majelis dasar koler juga. Aku berniatnya sampai sudah jalain tuh. Nih cakap seandainya kada hujan dasar bujur turunnya. Dasar hendak nih. Nah ibaratnya dasar kuatnya cita-citanya tadi niatnya tadi nih. Nah itu sudahlah paham. Dan seorang laki-laki yang diberi Allah Ta'ala pulang harta tapi tiada diberi ilmu. Kebiasaan orang diberi harta tapi kada ilmu, kebanyakannya gawiannya banyak maksiat. Lalu ia bertindak dengan kebodohannya pada hartanya. Artinya inya nih harta tadi kena mengundang orang elektron, artisnya yang kawa disawer, mengadakan macam-macam maksiat. Artinya maksiat toh terus nih. Maksiatnya tadi hartanya tadi digunakan segan maksiat. Lalu laki-laki yang lain juga berkata, seandainya Allah memberi aku nih seperti apa yang diberikan kepada orang itu, niscaya saya perbuat sebagaimana ia perbuat. Artinya dasar bujur orang tadi hendak menurut orang maksiat banyak duit, cak aku banyak duit, aku kayak itu juga kira mengundang artis pengantenan tahu. Oh, seandainya dasar bujur yang mencak ada duitnya dasar gawinya itu, tapi kada niat sudah ada dorongan hati sudahnya kayak itu. Nah apa? Maka keduanya di dalam dosa adalah sama. Jadi hati-hati juga lah. Nah itu panggil niat yang kada baik. Nah dosa juga aja. Ya kalau aja Rasulullah 4 lah. Nah terus apakah kamu tiada melihat ya Rasulullah bagaimana laki-laki itu bersekutunya sama dengan orang itu dengan sebab niat, bukannya niat tuh artinya dipandirakan di hati lah senghajaku nih bahasnya senghajaku ini kada ini dasar dorongan hati semalam lah sudah paham lah artinya dorongan nih contoh kan semalam lo contohkan nih kita nih loh dorongannya apa hendak datang ke sini nih dasar hendak nuntut ilmu kenapa karena tahu ujar Allah nuntut ilmu wajib ujar Rasul kalau berilmu fardatun dasar hendak nuntut ilmu contoh ya lo sebutin jadinya kan terdorong hatinya nih berjalan melangkahkan batis tadi dasar bujur bang hendak menuntut ilmu bujurnya orang tadi karena Allah ada juga kan contoh orang menuntut ilmu nih contoh aja lah di sini insya Allah ikhlas berataan insyaallah ikhlas ya Allah. Artinya bisa juga orang tadi datang menuntut ilmu ya semalam jalan makanan pas parut lapar hari hujan seandainya nih nah kan semalam kayak itulah berarti kan dorongannya nih karena lapar berjalan di situ juga makanan pang ya ini tapi nggak ada pemakanan bang lah contoh seandainya tahu pemakanan. Nah, berarti terdorong kawa bergerak batisnya tadi, berarti dorongannya tadi karena lapar hendak makan mie.
Berarti bukan hendak ilmu berarti. Nah, sudah dua. Cak ambil berkah di sini. Nah, berarti Habib tadi. Atau juga orang tadi nih hendak tulak ke majelis, hendak mengambil berkah. Orang berkumpul orang-orang baik. Contoh berkat Habib, juriyat Rasulullah. Hakikatnya Habibnya Rasulullah. Kenapa? Juz'un minal qul. Juz' itu termasuk daripada sidin kan terbit daripada Rasulullah. Hakikatnya Rasulullah. Ya ala baitin nabi ya madatun, dan kita dapat madat Rasulullah. Nah, itu loh. Nah, bisa juga mengambil berkat. Berarti niatannya hendak mengambil berkat. Ada juga orang datang ke majelis hendak tahu gurunya anom, hendak mengetahui alimkah kadakah gurunya nih. Nah, berarti kan turun ke majelis tadi karena hendak meneliti aja. Ya kalau apa jo anom bana bolang sudah ya. Ya kalau karena tahu nah kita kan juga memakai bolang ini karena apa dulu? Karena Rasulullah sunnah atau karena hendak apa? Jadi kan itu dorongannya. Nah, contoh orang yang dasar bujur hendak menuntut ilmu, selangkah aja batisnya keluar daripada rumahnya, dosanya guguran dosanya. Ya kalau dan kita di sinilah termasuk orang hendak Allah, hendak Rasul. Nah, kayak itu juga tadi niatnya tadi nih, artinya dorongan bukan yang diniatakan nih lah. Contoh yang orang hendak makan tadi loh, padahal lapar dorongannya. Nih, belangkahnya dasar hendak makan ke majelis tadi biar diniatakannya di hatinya sang hajaku tulak menuntut ilmu ya karena Allah Ta'ala dusta. Kenapa? Karena dorongan yang asal tuh hendak makan. Nah, hendak meneliti gurunya. Nah, kayak tadi lah. Mudahan bujur, makanya kita gamatan membujurakan niat tuh. Nah, makanya almarhum guru Bahari Sidin terfitnah masalah niat ini. Sebenarnya niat tadi dorongan hati, bukan pandiran hati. Nah, dorongan kita hati ini hendak apa? Sebabnya ilmu dulu kita. Oh, bahwasanya nih apabila orang kayak ini diridhoi Allah, kawan. Itulah bagaimana kita. Nah, paham sudahlah itulah. Mudahan paham arti niat itu dorongan kita nih hendak menggawe itu karena apa? Nah, hendak apa dulu? Nah, di situ. Nah, sebab niatnya, apakah kamu tiada melihat bagaimana laki-laki itu bersekutu dengan orang itu dengan sebab niat pada perbuatan baik atau buruknya. Nah, contoh yang pertama tadi kan dasar bujurinya berilmu, berharta, pemurahnya. Itu dasar sudah tegawi dah. Yang kedua tadi kan nya kada harta, tapi dasar bujur inya mun aku ada bisi harta, aku dasar bujuran kayak itu dapat sama nilai niat aja teh luar biasa. Umatnya Rasulullah ini lebih. Nah, lawan yang ketiga tadi isi harta tapi nya kada ilmu, otomatis gawenya nih maksiat terus, menggawi maksiat. Artinya sekalinya orang yang keempat tadi menuruti ulun seandainya ada bisi duit juga ulun kayak itu juga maksiat. Nah, dapat sama-sama. Nah, begitu pula pada hadis Anas bin Malik bahwa ketika Rasulullah SAW berangkat pada perang Tabuk, Rasulullah maka beliau bersabda, Rasulullah bersabda, inna bil madinati aqwaman ma qata'na wadiyan wala wati'na mutian yaghizul kuffar wala anfaqna nafaqatan wala asabatna makhmasatun illa syariku fi dzalika wa hum bil madinati qalu wa kaifa dzalika ya Rasulullah wa laysu ma'ana qala habasuhumul umru fasyariku bi husnin niyyah. Ujar Rasulullah, sesungguhnya di Madinah ada beberapa kaum di mana kita tiada menyeberangi suatu lembah dan kita tiada berjalan dengan suatu perjalanan yang dapat memarahkan orang-orang kafir, dan kita tiada mengeluarkan nafkah, artinya nih ongkos, dan kita tiada tertimpa kelaparan melainkan mereka sama atau bersekutu dengan kita pada yang demikian itu. Ini kan menjelaskan. Mereka bertanya, sahabat bertanya nih, bagaimana yang demikian itu wahai Rasulullah, sedangkan mereka tiada bersama kita.
Rasulullah SAW menjawab bersabda, mereka ditahan oleh udzur, maka mereka bersekutu dengan sebab baik niat. Nah contoh, jadinya kan ujar Rasulullah, ada Yazidin orang suatu kaum ini kan perang Tabuk loh. Jadinya kan Rasulullah ini kan lawan sahabat-sahabat nih apa sih dia turun ke medan peperangan. Berjalan Sidin tadi, makanya ujar Sidin nih, contoh Sidin tadi lo, Sidin tadi nih hakun aja menyeberangi lembah lapah lo, berjalan Sidin dan pulang bahwasanya berjalan lawan juga orang perang nih bahasanya memerlukan ongkos kada, tabuang kada ongkos, berduit lah, tabuang duit nih, besangu macam-macam lo, nah lawan juga lapar kena merasai, bahasa kitanya, tapi ujar Rasulullah. Orang nah yang kada tulak genjer Rasulullah dapat dua pahalanya sama kita nih. Inya tuh bahwasanya kaum tadi nih inya kada mengeluarkan ongkos, lawan kada lapahnya, artinya kan kada menyebarangi apa nih lembah, tapi inya bahwasanya sama pahalanya lawan kita. Iya Pak Rasulullah ujar sahabat sama. Maka kita yang lapahnya, kita terbuang ongkos, kita kena merasakan lapar di perjalanan, inya begana di rumah, sama pahalanya lah Rasulullah, sama Rasulullah. Kenapa jadi sama? Nah, kenapa? Karena yang menahannya tadi udzur ada sabab. Artinya caka seandainya inya tadi kada udzur garing dah, caka inya kada garing, bisa bertolak. Empat duanya. Caka seandainya itu lah. Nah, berarti inya tadi dasar bujur niatnya tadi hendak ompat baparang karena ada ujur, artinya ada yang ujur syar'i, garingkahnya atau apakahnya tadi. Nah, empat duanya dapat pahala sama orang baparang tadi. Ya, yang tadi sama loh, orang tulakan nuntut ilmu. Padahal hendak benar dirinya nih hendak nuntut ilmu, tapi karena garing ujur nih atau karena hujan, cakap kada hujan dasar ditulang, cakap kada garing dasar bujur tulang, samanya kayak yang dudukan nih dapat pahala orang di rumah tadi kayak itu juga. Nah sama juga terkadang kalau kita nurutin seandainya beramalan bangun tengah malam, misalnya bangun tengah malam loh, dasar bujur rutin kita nih bangun tengah malam artinya nih kadang melihat bola ada artinya dasar bujur beribadat atau rutinan sananya baca dalail atau baca tabarok apa kehamalan, dasar bujur rutinnya istiqomah sekalinya garing bahiraan menjabah guru bahari kada kau baca lagi dalail tatapnya dihitung Allah sama inya amalakan. Kenapa? Karena ujur bang tadi, sebab ada yang menahaninya tadi nih kata awam amalakan tadi, paham lah pian. Nah kayak itu juga contoh gitu loh, baca dalail rutin pokoknya setiap hari itu seandainya hatam sehari. Nah karena ada sebab nih, apakah sebabnya? Kada kawat gawi sama sudah dicatat sama yang menghatamakan dalail. Asalnya istiqomah. Nah makanya kita nih jualah contoh lo kita nih hasil sewaktu kita sehat, kita nih apabila majelis dasar bujur turun terus beribadat dasar bujur beribadat terus pas tuha garing kena ditilam aja kena, tapi sudah matinya kena terkadang dicatat mati dalam keadaan menuntut ilmu, mati dalam keadaan beribadah karena waktunya sehat dasar bujur turun. Nah, karena nyak garing benar itu hapang kada kawal gitulah, tapi tetap ditulis Allah mati dalam keadaan syahid akhirat, mati dalam keadaan menuntut ilmu. Nah makanya kita kan waktu kita sehat ini cangkali kemana majelis rutin karena ada garing kita tetap kita dicatat Allah Ta'ala nuntut ilmu. Nah itu untungnya. Nah lain kena nuntut ilmu kada apa kada ya awalnya waktu sehat nih tuha garing pas, tapi kada lalu nih nuntut ilmu hanya berniat di hati itu lain niat. Nah paham lah supaya kita bujur nih di niat itu bujur. Nah kayak itu artinya nih niat. Nah kayak itu juga jadi dari. Nah sudah setengah 10 udah parah. Kasihan pian basah. Maaf. Nah situ barang dulu lah, dan paham dulu lah, dan paham agama kita. Nah kayak itu kan juga. Jadinya dasar bujur, nah sama kita lebih maaf lah. Kita tuh dasar bujur rutin malam Senin ke kumpul, tapi ditutup orang ya Pak.
tutup orang berarti kita setiap malam Senin dicatat Allah Ta'ala tetap kayak kita juga nih turun di majelis malam Senin tuh ditulis Allah Ta'ala terus. Untung kita walaupun di sini dicatat. Nah, yang lebih belah ada di sekumpulnya juga sama. Nah, kayak itu loh. Kayak itu Pang. Nah, aja Habib. Ini kayak itu juga jadinya karena Bapak kita. Ini jangan abut-abut gini kita. Nah, tapi dapat juga pahala terus tapi rindu Bang lah. Kami bahas kitanya nih. Mah bahas kitanya besair banget atau Rasulullah nyaman. Mudah-mudahan kita kawal pulang. Nah, situ dulu. Ini ada hajat aja ya kalau macam menakib sedikit ya. Menakib almarhum Sombol sedikit ya. Selasa. Maaf lah. Ada beberapa. Nggih sedikit ya menakib. Nggih. Wali kutub nah sedikit nah sedikit Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Artinya wallahu a'lam. Selagi meninggikan oleh Allah Ta'ala akan orang-orang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan beberapa derajat kemuliaan di dalam dunia dan akhirat. Dan bermula Allah Ta'ala adalah yang amat mengetahui dengan barang yang kamu perbuat. Nah, Allah Ta'ala nih bahwasanya Allah Ta'ala tuh orang tuh beriman tinggi dah derajat. Ini orang ini beriman diberi Allah Ta'ala iman, orang tadi dapat derajat. Dapat nih artinya nih dimuliakan Allah. Nah, apalagi orang tadi sudah beriman menuntut ilmu. Orang tadi nabi iman menuntut ilmu yang wajib-wajib yang diwajibkan Allah. Di situ Allah Ta'ala mengangkat derajatnya tadi beberapa derajat. Makanya untung bener orang yang menuntut ilmu. Allah sayang bener lawan orang yang menuntut ilmu. Makanya orang coba lihat orang berilmu tuh dunia nyaman, akhirat nyaman jujur. Hati guru abah guru biblah. Nah, sidin ba iman. Nah, menuntut ilmu berisi ilmu makanya dimuliakan orang benar. Rasulullah dimuliakan apalagi ilmu akhlak. Nah, di situ. Nah, jadinya sidin tadi apa? Nah, maka sesuai. Dan bermula orang yang pertama mengajari serta membimbingnya radhiyallahu anhu adalah orang tuanya dan neneknya sendiri yang mengajari akan abah guru ilmu tauhid. Nah, jadinya bahwasanya nih sidin tadi nih dulu abah guru ini dilajari ilmu tauhid, ilmu ketuhanan dulu. Artinya nih kada secara langsung pian ini abah sidin itu kada secara langsung bahwasanya melajari tauhid tapi langsung perang. Nah, jadinya kan sidin ini kan di dalam cerita panglawan cerita guru-guru ulun juga kan menamu ini lah. Tapi ulun sekolah Darussalam jadinya guru tuh berkisah. Jadinya sidin ini almarhum abah guru nih kenapa bahasanya tanda orang wali itu tanda orang dikasihi Allah itu kan pasti bala idza habballahu 'abdan ibtalah. Apabila Allah Ta'ala tuh sayang lawan hamba tuh Allah uji terus. Orang kada katuju, orang muaran, orang menyambati sidin, orang mukuli menganiaya sidin. Kayak itu loh nih tanda berarti tanda. Tapi gawian sidin bujur aja ilmu ibadah kada ada yang salah nih tadi orang muar. Contoh sidinnya pernah dipukuli orang nih sidinnya hendak bulik nih sidin kan sekolah Darussalam pukuli orang bebiru awak sidin hendak bepadah lawan nini hendak bepadah lawan abah ingat pandiran abah mengadu-ngadukan gawian makhluk kafir. Artinya nih gawian makhluk itu hakikatnya gawian Allah. Jadinya artinya ridho aja sudah. Artinya ini gawian Allah di makhluk tadi nampak gawian Allah. Sebagaimana Rasulullah ditawak orang. Rasulullah ditawak orang.
Rasulullah diludahi orang, Rasulullah haratan sujud diandaki orang tahi onta, tapi sidin kada membalas. Sidin tahu pang ini gawean Allah hakikatnya. Makanya sidin berdoa, Allahumma hdil qauma fa innahu la ya'lamun ay la yaf'alun. Ya Allah beri petunjuk ini kaum bahwasanya lain gaweannya. Tuh tafsir almarhum guru, beneran tafsir almarhum Sungai Jingah. Ay la yaf'alun lain gaweannya. Tidak beriman itu. Nggih, bedarah Rasulullah tapi sidin gawean siapa? Gawean Allah. Allah ini kenapa itu sayang mencoba, makanya Rasulullah tadi sobar, jadi orang yang sobar kawa jadi contoh. Nah abah guru kayak itu sidin hilang jam tangan hanya nukar, jam tangan hilang menggantung pian di WC Darussalam kan di Batang. Sembah masuk keluar hilang, ingat pulang gawian makhluk hakikatnya gawian Allah. Kada wani madahkan aku itu. Karena sidin menurut cerita tuh sidin ini selambaran aja biblah baju nih hendak betapas semingguan saja, pokoknya mah hendak betapas tuh di rumah lang dulu ada lagi. Jadinya dia orang ini padahal kada berbau juga, tapi orang menghinakan orang fakir, orang miskin. Jadinya turun sidin ke Darussalam ya asing-asingnya menghidmah nih mengikuti hidung nih bau ya. Sidin memandang gawian siapa? Gawian Allah. Nah, tauhid terus nih artinya nina nampak gawian Allah. Ya lo. Nah, jadinya almarhum guru Sungai Jingah. Nah, jadi ngatakan di sidin we lo haratan kita tadi ngisir nih seandainya tadi ngisir kulit pisangnya lo. Terjajak jangan bungol mana yang membuang. Nah, jangan lo ingatakan oh mungkin aku berdosa kalau ini pang Allah hendak membalas aku pang salah lawan Allah. Jadinya dibalas Allah di dunia juga, untung kada di akhiratnya. Astagfirullah. Ingat nih gawian Allah, jangan menyalahkan orang. Itu loh. Ujar almarhum guru, kita mengewa bini yang ulah kalah kopi lambatnya ai bini nih. Nah, ingatakan jangan langsung ngomong bongol benar di mana telinga bongol. Ah, kayak itulah. Jangan langsung kayak itu. Oh, ini muamalah lawan Allah. Hakikatnya bini tadi, hakikatnya gawian Allah. Oh, kenapa jadi lambat bini nih? Oh, aku jua pang. Ini aku jua pang artinya amun Allah nih bekiawan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, jahanya jam 1, jam belum lagi asar aja. Melambat apa? Oh, sekalinya. Oh, astagfirullah. Aku pang lambat. Nah, Allah menggambarkan di bini lambat juga. Nah itu loh artinya kan makhluk sealam semesta ini artinya kita ini sudah muamalah, artinya sudah kita ini bergaul sudah lawan Allah hakikatnya loh. Karena makhluk ini mazhar Allah Ta'ala. Nah kita almarhum guru dilajari tauhid terus ingat nah di situ nih dengan ilmu tauhid dan sidin ibadah. Nabi ibadah maulah ma'rifah nih ilmu semua kan ibadah lagi asal ingat aja. Nabi ibadah orang wali itu ibadah. Saya saman ya Nabi. Saya saman mulai tengah malam sampai waktu duha ibadah aja. Wali. Dan sidin tadi dilajari akhlakul karim. Akhlak adab beneran orang. Ya kalau memuliakan benar habaib ini lawan juriat Rasulullah sidin memuliakan benar. Ya biplah. Enggih. Nah, biplah. Memuliakan benar juriat Rasulullah biplah. Cinta benar biplah. Ya kalau nah itu pang sidin melajari adab. Ulun ujar ulun dengar belajar pang sabab inilah bahasa kitanya orang-orang Banjarna memuliakan habaib sidin melajari. Sidin memulai memuliakan habaib. Sidin. Ya Habib nih Habib Alwin. Ya lo sidin terkadang memang bari duit biplah. Ada biblah karim pemurah kan aja. Nah abah guru tuh nah kayak itu yang bujur dituruti akhlak teh lo. Nah sampai ini sampai ini sidin ada terus Habib ini dapat amin ulang gantikan sidin guru amin. Nah sudah ya Allah
Nah, sidin tadi dilajari akhlak dan sidin tadi serta membaca Al-Quran dan kemudian dilanjutkan belajar membaca Al-Quran kepada guru Hasan kesayangan. Dan ketika usia 7 tahun sesudah mulai ia belajar di madrasah Islamiyah Kampung Keraton Martapura dan adalah guru-gurunya ketika itu yaitu guru Abdul Muiz dan guru Ahmad Zaini Omar dan adalah ketika berumur 9 tahun memulai ia belajar di madrasah Darussalam. Sedangkan guru-gurunya ya di masa itu adalah Al-Alim Al-Fadil Guru Sulaiman dan Al-Alim Al-Fadil Haji Hamid Hussein Al-Alim Al-Fadil Haji Mahalli Abdul Qadir Al-Alim Al-Fadil Muhammad Zainlah dan Al-Alim Al-Fadil Haji Rafi'i Al-Alim Al-Fadil Haji Hussein Dahlan Al-Alim Al-Fadil Guru Syahran Al-Alim Al-Fadil Haji Sulaiman Yusuf dan Alim Al-Fadil Haji Salman Jalil Al-Alim Al-Fadil Haji Muhammad Saman Mulia Al-Alim Al-Fadil Haji Salim Ma'ruf abahnya Guru Halil Al-Alim Al-Fadil Haji Husain Qadri di Darussalam Al-Alim Al-Fadil Haji Muhammad Sya'rani Arif. Nah, sidin tadi najinya sidin tadi nah menuntut ilmu ya kan nih dan bermula guru membimbingnya radhiyallahu yang pertama secara rohani. Najinya ada juga orang tuh dibimbing secara rohani. Orang tuh Syekh Murabi dalam mimpi adalah Al-Alim Al-Alamah Ali Junaid Berau bin Al-Fadil Qadi Muhammad Amin bin Al-Alim Al-Mufti Haji Jamaluddin yang di Pelapayan bin Maulana Syekh Muhammad Ar-Rasyid Al-Banjari yang membimbingnya orang itu untuk berguru kepada Al-Alim Al-Fadil Haji Muhammad Gadung. Guru di Gadung ya situ. Al-Alim Al-Fadil Haji Salman Al-Farisi bin Al-Alamah Qadi Haji Mahmud bin Asyah bin Maulana Syekh Muhammad Ar-Rasyid Al-Banjari untuk mempelajari hal-ehwal tentang nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ini jangan jelas sembarangan hendak belajar masalah nur Nabi Muhammad. Mengatakan ambil gurunya yang bujur. Ya, pikiran cara ilmu yang bujur tuh kan sudah disebutkan almarhum guru bahara al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu yang kawan diperpegangi tadi ilmu yang guru ke guru mutasilnya yang bersambung sampai Rasulullah. Nah, makanya kita contohkan belajar lawan ulun tapi kada guru lah. Nah, artinya harus teliti sidin berguru di mana. Jangan sekadar melihat bolang aja. Bolang ini pian hendak ngulah kayak para bola gitu. Yalah, pakaian kawa diulah-ulah. Tapi kita nih belajar dari siapa? Yo sidin masalah itu ya harus teliti. Kan banyak orang yang masalah nur bipai sakanya tak salah yalah adalah tahu aja pian kita bisa nyambat orang tak salah kan artinya bujur meneliti nah guru dari mana ini mana sidin ambilannya nah dasar bujur kan sidin belajaran guru ya nah boleh yalah betakon nah situ gitu lah mudah-mudahan ada berkatnya mudah-mudahan nih kan bahasa kitanya pian pian doakan dulu nih pian doakan pian ini kan jamaah kita nih dua ya kalau nih atau kakak ulun atau ipar ulun nya ulang tahun perkawinan nah mudah-mudahan ya kalau dengan berkat nih orang-orang soleh wabil khusus dengan berkat Rasulullah dengan berkat Juriyat Rasulullah Habib Alwi nih dengan berkat nih Imam Ghazali dengan berkat Abah Guru Sekumpul mudah-mudahan yaitu perkawinan ini berberkat ya lo dan yaitu diberkati Allah Ta'ala dan mudah-mudahan sebagaimana Allah Ta'ala mengasihi sayangi Sayyidina Adam dan Sayyidina Hawa sebagaimana yaitu Rasulullah dan Sayyidina Khadijatul Kubra dan lainnya mudah-mudahan anak-anaknya jadi orang soleh dan mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat dan mudah-mudahan dimurahkan rezekinya dan mati dalam keadaan beriman seperti Yusuf dan Jaliha Habib Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah ulang tahunnya ke-16 mendapatkan berkah, panjang umurnya, murah rezekinya, sehat badannya, bakti kepada ibu bapaknya.
berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rabbi asyir wa la tu'asyir kita min bil khair. Mudah-mudahan dapat ziarah ke Makkah wal Madinah berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti Muhammad Rasulullah wa hababa hadiyatul kubra fil Makkahul Mukarramah wa hababa fatimatul jahra fil Madinatul Munawwarah wa ala rahmati Muhammad balbi al-fakir muqaddam wa ala rahmati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa rahmati Syekh Saman Abdul Karim Al-Madani fil Madinah berkat Habib Ahmad bin Abdurrahman As-Sagaf dan Salim Satri fil Madinah Habib Zain bin Smith fil Madinah Habib Umar bin Hafid bin Syu'bah Muhammad bin Abdullah bin Salih al-Rasyid fil Makkah Muhammad Ibrahim Ahidar fil Makkah Muhammad bin Ali al-Maliki bin Makkah Muhammad Abbas bin Maliki bin Makkah Allah yang Habib Anis bin Alwi bin Ali bin Muhammad bin Bashir al-Syekh al-Maulid Allah yang Habib Hamid bin Abbas al-Basim Basiri Syarif Ahmad bin Hasim al-Basim Jeddah Makam Sitiawa Allah yang Habib Buduri al-Basim Basiri Allah yang Habib Ibrahim al-Habsi negara Allah yang Habib Alwi al-Habsi Barabaya Muhammad al-Habsi Barabaya Allah yang Datu Sanggul Tatakan Al-Fatihah Allah yarham Habib Muhammad bin Datu Tungku Allah yarham Habib Ali bin Abu Bakar Pacakan Kota Baru Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Iya kana menamani sallallahu alaihi wasallam Allah yarham Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani sekumpul Matapura Salman Mulia sekumpul Salman Jabir Saya Muhammad Ansar Bandari Kelampayan Allah yarham Haji Jainal Ilmi Kelampayan Al-Fatihah Ali bin Hasan Al-Absunat Jain bin Muhammad Al-Absunat Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ajratan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa rahmatan Allahumma wa najatan min nar wa laqad hisab qulubana ba'da innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in minal muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma shalli ala sayyidina illati adrikna Rasulullah bisa Pak Rasulullah rahmatan lil alamin ya Allah kulhum ahlil bait yang mendengarkan juga semua dapat rezeki yang banyak berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Rabbi asyir wa la tu'asyir kita min bil khair dan kedua yang ulang tahun rezekinya bagus berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yang guru bacanya insyaallah rezekinya bagus sehat badannya berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah subhana rabbika izzati amma yasifun salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi bil mustafa balik maqam waghfir lana madaya wasi'aka Ya Rabbi bil Mustafa balik maqam sidana waghfir lana amadaya wasi'al karami Ya Rabbi bil Mustafa maqam sidana waghfir lana amadaya wasi'al karami taqabbalallah Taqabbal ya karim, maaf lah minta dunia akhirat.